Ok, npaj no kuv yuav hais rov qab hais zaj Noos Ntxawm Nuj Yob Dub rau peb sawv daws mloog nawb. Hnub ib kuv hais Noos Ntxawm Nuj Yob Dub, thaum ub kuv txiv lawv hais rau peb, kuv txiv yeej muab hais seev suab hais ib qho nyuag me me aiv li hnub ib kuv hais rau nej mloog, es kuv thiaj li muab hais tso dag rau nej ntawd. Vim kuv txiv lawv kuj hais tias yog hais li no tab sis kuv tsis tshua txawj hais zoo ces kuv tsis hais lawm. Qhov ntawd mas hais ib nyuag qhov kwv txhiaj lus taum me me ua ntej, hais txog Noos Ntxawm Nuj Yob Dub nkawd zoo nkauj zoo nraug xwb nawb. Thaum ub luag niam tsuas cab Noos Ntxawm Nuj Yob Dub zoo zoo nraug, nim nyob ntuj sua teb tom peg, tshuab qeej cuaj puag taub yim daj nte, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg sev os. Luag niam tsuas cab Noos Ntxawm Nuj Yob Dub zoo zoo nraug es nim nyob ntuj sua teb tom qab, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg nyab. Nim tshuab qeej cuaj puag taub yim daj ntab, nim tshuab qeej nrov peb hnub kab lauj, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg nyab os. Luag niam tsuas cab muam nkauj laug es nim nyob ntuj sua teb tom taug, nim zoo zoo nkauj ib koob tawm tau cuaj re laug, hnav tiab ua laus paus, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg vauv. Ua cas kho kho Noos Ntxawm Nuj Yob Dub siab. Noos Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Ab, ua cas nim xaiv xaiv poj niam ua luaj los nim tsis tau, tej niam tej txiv muab yuam yuav tus los tsis nyiam, ob peb hnub muab nrauj lawm, ib xyoos nrauj lawm cuaj tug os. Kho kho Noos Ntxawm Nuj Yob Dub siab. Noos Ntxawm Nuj Yob Dub thiaj li hais tias, Ab, luag niam tsuas cab muam nkauj lug zoo nkauj, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg txiv thiab no, cia kuv sim mus xyuas seb muam nkauj lug zoo npaum li twg, puas yuav phim kuv ne. Xyoo ntawd kho kho muam nkauj lug siab os. Muam nkauj lug hais tias, Ab, nim hnov tas Noos Ntxawm Nuj Yob Dub es nim zoo zoo nraug ua luaj li, nim no nim txawj txawj qeej, nim tshuab qeej cuaj puag taub yim daj nte, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg sev. Noos Ntxawm Nuj Yob Dub nim zoo zoo nraug, nim no tshuab qeej cuaj puag taub yim daj ntab, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg nyab no, kuv sim yuav mus xyuas seb Noos Ntxawm Nuj Yob Dub nim zoo npaum li twg, nim puas phim kuv thiab yuav. Thaum ntawd os, nim no Noos Ntxawm Nuj Yob Dub es tseev zam zias tuaj lawm es xyab qeej lias tuaj lawm lauj. Thaum ntawd os, muam nkauj lug es nim tseev zam zias ua zam seej tuaj mus lawm thiab lauj. Nkawd tuaj mus os, ua cas es muam nkauj lug hnov qeej nrov nrov tau peb hnub es niam tshwm plaws tuaj txog es Noos Ntxawm Nuj Yob Dub thiab niam hais rau muam nkauj lug hais tias, Leej muam, koj yuav tuaj mus ua dab tsi os? Thaum ntawd muam nkauj lug teb hais tias, Eb, luag niam tsuas cab Noos Ntxawm Nuj Yob Dub es nim zoo zoo nraug es nim tshuab qeej cuaj puag taub yim daj ntab es tshuab qeej nrov peb hnub kab, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg nyab es nim no luag niam tsuas cab Noos Ntxawm Nuj Yob Dub es nyob ntuj sua teb tom peg es tshuab qeej cuaj puag taub yim daj nte, ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leeg sev no es kuv nim xav hais tias kuv yuav tuaj mus xyuas seb nws zoo li cas no na. Thaum ntawd os, muam nkauj lug hais tias, Nim no koj ne, koj ho yuav tuaj mus dab tsi thiab os? Noos Ntxawm Nuj Yob Dub teb hais tias, Leej muam, kuv nim tsuas hnov luag niam cav hais tias muam nkauj lug nyob ntuj sua teb tom taug es ib xyoob ib koob tawm tau cuaj re laug es Nim no ib xyoos nim nrauj lawm cuaj leej vauv, luag niam tsuas cav muam Nkauj Lug nyob ntuj sua teb tig, tawm ib koob tau cuaj ncig. Nim no ib xyoos es nim nrauj lawm cuaj leej txiv no es kuv yuav tuaj mus nrhiav xyuas seb puas zoo nkauj npaum li twg no na. Thaum ntawd muam Nkauj Lug teb ntua hais tias, Ntuj, yog li ces muam Nkauj Lug ces txawm yog kuv tiag, es ua koj nim yog leej twg thiab os? Thaum ntawd Nus Ntxawm Nuj Yob Dub thiaj tias, Kuv yog Nus Ntxawm Nuj Yob Dub tiag. Thaum ntawd ces muam Nkauj Lug daub muag hlawv, muam Nkauj Lug hais tias, Ua, sim neej no cas koj yuav zoo nraug tas npaum li koj? Thaum ntawd Nus Ntxawm Nuj Yob Dub tias, Muam Nkauj Lug, yog koj yog muam Nkauj Lug tiag tiag no, yog koj kam no kuv kuj yog Nus Ntxawm Nuj Yob Dub tiag tiag thiab. Yog koj kam no thuav su wb noj ib pluag ua ke saib yuav. Thaum ntawd ces muam Nkauj Lug tias, Noj los noj los mas. Thaum ntawd muam Nkauj Lug thiaj thuav zaub thuav mov thuav su rau nkawd noj su. Nus Ntxawm Nuj Yob Dub thuav su thiab nkawd noj tag, nkawd noj noj mov, muam Nkauj Lug nim xav tias kom hais ib zaj zoo los tsis paub hais ces muam Nkauj Lug ua txuj hais rau Nus Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Ab Nus Ntxawm Nuj Yob Dub, yog wb mus, wb noj mov tag es koj mus ib tsug 13 hnub es koj nrhiav tsis tau tus koj nyiam no ces koj rov los nyob ntawm no tos kuv ua mog. Kuv mus nrhiav ib tsug 13 hnub es tsis tau tus kuv nyiam thiab no ces kuv rov los nyob ntawm no tos koj. Nus Ntxawm Nuj Yob Dub teb hais tias, Ua li tiag, ua li los ua li os. No ces noj mov tas ces nkawd nyias mus nyias lawm ces Nus Ntxawm Nuj Yob Dub mus lawm lauj, mus kawg qab ntug tsis muaj leej twg li lawm lauj. Cas es muam Nkauj Lug es mus kawg hauv ntuj tsis muaj leej twg es rov qab los. Ua cas es Nus Ntxawm Nuj Yob Dub nyuam qhuav khiav khiav los txog ntua ntawm chaw so es nkawd chaw noj su es Nus Ntxawm Nuj Yob Dub so hws twb tsis tau qhuav, muam Nkauj Lug twb khiav tig toog los txog. Los pom dheev muam Nkauj Lug nres nrheev, muam Nkauj Lug hais tias, Ab Nus Ntxawm Nuj Yob Dub, koj twb los lawm los? Kuv xav hais tias ntshe koj tsis tau los no, koj twb los lawm los? Nus Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Kuv los lawm os. Muam Nkauj Lug, koj twb los lawm thiab los? Kuv los lawm thiab. Yog koj los lawm thiab no, koj tsis xav li cas no lam thuav su wb noj ua ke ib zaug thiab os yom. Thaum ntawd muam Nkauj Lug thiaj los thuav su ces Nus Ntxawm Nuj Yob Dub thuav zoj zeeg su es nkawd noj su. Nus Ntxawm Nuj Yob Dub tsis hais ib los li os, tab sis muam Nkauj Lug hais tias, Nus Ntxawm Nuj Yob Dub, koj nim mus nrhiav tau ib tsug 13 hnub no es puas tau tus koj hlub es puas tau tus koj nyiam os? Nus Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Tsis tau li os, twb tsis muaj ib tug li es. Nus Ntxawm Nuj Yob Dub ho hais tias, Muam Nkauj Lug, koj mus nrhiav puas tau thiab os? Muam Nkauj Lug hais tias, Tsis tau li thiab tiag. Thaum ntawd nkawd noj noj mov ces Muam Nkauj Lug ho rov hais rau Nus Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Nus Ntxawm Nuj Yob Dub, koj los nim zoo nraug ua luaj li es, koj puas nyiam kuv thiab os? Yog koj nyiam kuv thiab no, wb lam sib sau ua neej es seb zoo li cas mas yuav. Cas kuv nim nrhiav los tsis tau ib tug hlub es koj nrhiav los tsis tau ib tug hlub. Thaum ntawd Nus Ntxawm Nuj Yob Dub txawm teb tias, Tiag, yog koj xav li koj thiab no, wb qawm los wb kuj lam sib qawm ua neej seb puas yuav raws lub siab xav os. Thaum ntawd Muam Nkauj Lug tias, Nus Ntxawm Nuj Yob Dub, wb noj su tag lawm es kuv yuav mus, koj yuav mus koj, kuv yuav mus kuv mog. Yog koj mus lawm no, yog koj muaj siab tiag no ces koj kom koj niam koj txiv thov neeg tuaj yuam tshoob yuam kos es kuv niam kuv txiv thiaj paub xa tshoob xa kos tuaj rau nej os mog. Thaum ntawd Nus Ntxawm Nuj Yob Dub teb hais tias, Ua li os, kuv mus es kuv mam mus hais kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj yuam tshoob yuam kos rau koj niam koj txiv nawb. Ces nkawd nyias mus nyias lawm lauj, nkawd nyias rov qab nyias lawm ces Nus Ntxawm Nuj Yob Dub los txog, Nus Ntxawm Nuj Yob Dub hais rau Nus Ntxawm Nuj Yob Dub niam thiab txiv hais tias nws mus pom Muam Nkauj Lug zoo zoo nkauj es luag niam tsuas cav Muam Nkauj Lug zoo nkauj es nws mus nrhiav tau Muam Nkauj Lug lawm tiag, zoo nkauj kawg nkaus li, kom nws niam thiab nws txiv tuaj mus yuam tshoob yuam kos rau nws. Muam Nkauj Lug niam thiab txiv yuav xa Muam Nkauj Lug tuaj rau niam no Nus Ntxawm Nuj Yob Dub no ces niam thiab txiv tias, Ua li os, txhia niaj txhia zaum ces yog peb nrhiav rau koj, zaum no ces koj mus nrhiav tau koj es txhob ua li txhia zaum lawm nawb. Nus Ntxawm Nuj Yob Dub tias, Ua li os kuv niam, zaum no yog kuv nrhiav tau lawm os, kuv yuav tsis ua li thaj qub rau nej lawm nawb. No ces nws niam thiaj li thov neeg mus yuam tshoob yuam kos tag rau Muam Nkauj Lug niam thiab txiv es nws neej nws tsav ces txog xiab 15 ces lawv thiaj li xa niam no Muam Nkauj Lug tuaj lauj, nto dej nto cawv, niam no tshuab nruas luaj puab xyw nrov doog diaj es xa Muam Nkauj Lug tuaj lauj. Tuaj txog ces lawv ua tshoob ua kos noj, lawv noj noj ces yuav tsaus ntuj ces tus me nus txawm mus hais rau Nus Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Yawm yij os yawm yij, kuv niag muam no phem phem kawg li. Kuv niam kuv txiv peb ua neej ua nus mas peb muab yuav leej twg los mus lawm ob peb hnub rov qab los. Peb muab yuav leej twg los lawm ob peb hnub rov qab los. Nws nrauj nrauj lawm cuaj tug txiv os mog, koj tsis paub es koj yuav tau lawm es xyov yuav zoo li cas. Tab sis kuv hais rau koj nawb, koj mus muab ris muab tsho hle pov tseg es koj muab hmoov qab lauj kaub es muab hmoov tshauv hmoov qab yiag foos koj kom tib tug dub dub es nim no npua daig niag tawv kauv xwb nawb. Tag kis kuv yuav hu kom yawm yij los nim no pe qhua peb yuav mus tsev no ces koj tawm plaws tug niag qias qias neeg tawv kauv nrov kig kaug los, nim no saib kuv muam ntxawm ua li cas os no ces zaum ntawd Nus Ntxawm Nuj Yob Dub nim mus hle ris hle tsho zom zeeg pov tseg, muab tshauv pleev txhau txho tshauv thwm ho muab ntsej muag muab tes muab taw foos dub nciab qhov muag dub lug lug. Tag kis os, nim no tus me nus hlob mus hu hais tias, Yawm yij os yawm yij, sawv los, sawv los pe qhua, yuav los xa qhua, peb yuav tawm peb yuav mus nawb mog no ces tawm plaws tug niag tawv kauv nrov kig kaug los lauj. Tus niag dub dub qias qias neeg ces los pe qhua tag ces xa neej xa tsav dhau plaws nraum zoov ces cas tos pom xwb Muam Nkauj Lug nkaus ntho nkaus hnab tawm plaws lawv lawv qab ces tus nus tig loo ntsia dheev. Nim no Muam Nkauj Lug tus nus hlob hais tias, Koj yuav mus dab tsi na Muam Nkauj Lug? Muam Nkauj Lug tias, Kuv yuav nrog nej mus tsev thiab os. Niag ntawd qias qias neeg es kuv tsis yuav lawm no ces nim no Muam Nkauj Lug tus nus hlob rho hlo ntaj tsa hlo ob laig ntaj rau ces tias, Koj nyuag tsov tom ntawm koj, txhia niaj txhia zaum yog peb nrhiav rau koj, koj tsis yuav los tsis ua cas. Zaum no koj nrhiav koj, koj nyuag maum dev koj tseem hais li ko, koj ntev koj ua peb yaj, koj luv koj ua ob yaj ntag hos. Thaum ntawd Muam Nkauj Lug es quam dhev rov qab mus pov rhees hnab rau hauv tsev ua ib siab lam nyob es Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub es pe qhua es xa qhua lawm dhau tom ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Muam Nkauj Lug, koj mus khaws ob lub pob kws los kuv kib noj. Muam Nkauj Lug hais tias, Niag qias neeg, ua cas tus niag yuav qias neeg ua luaj? Ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub niam mus khaws pob kws los rau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub kib noj ces noj pob kws ruj tawg plum plev os, cua pob kws nkhum nkhoo ntawm ntug cub es tsis mus ua dab tsi lauj, zaum tib pob ntawm ntug cub xwb. Ces thaum ntawd Muam Nkauj Lug tsis xav nyob ib ntsis tsaus ntuj es Muam Nkauj Lug mus pw es Muam Nkauj Lug muab me qhov rooj pav khov kho es Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub mus hais tias, Muam Nkauj Lug, qhib qhov rooj es kuv los pw os. Niag tsov tom qias neeg, koj niag qias neeg li ntawm koj es tsis txhob los nrog kuv pw os, koj nyob twj ywm nraum ko pw nram qab cub. Thaum ntawd ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub es npua daim niag taw nyuj es pw nram qab cub. Txheej thaum ub ces muaj daim niag txiag nyob nram qab cub pw. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub pw li ntawd xwb os. Muam Nkauj Lug yuav rov qab mus los tus nus yuav muab tua, ces lam nyob thiaj li nyob nyob tau peb xyoos os. Hnub ntawd Muam Nkauj Lug thiab niam pog yuav mus nquam paj nquam nruas no ces Muam Nkauj Lug niam ua zam zoo zoo, hnav cuaj txheej cuaj tias, niam ua zam zoo zoo mus saib nws puas mus ntsib Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub. Ces nws niam ua zam zoo zoo, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Muam Nkauj Lug, neb mus no ces nim no ib ntsis koj no me nqaij me qab qab tag rau koj es koj nqa ib kaj hnyuv nyuj los pub kuv noj. Muam Nkauj Lug hais tias, Niag tsov tom qias neeg, koj yuav noj ces koj mus koj, kuv li kuv tsis nqa los rau leej twg noj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub rov qab teb rov qab hais ib los hais tias, Muam Nkauj Lug, koj yuav mus, thov koj ris ib rhawv dej pub rau kuv, koj li mus. Muam Nkauj Lug cem hais tias, Ntuj, niag qias neeg li ntawm koj es, tus niag tsov tom niag qias neeg niag lo tshauv, noj paj kws niaj hnub noj paj kws, tus lo tshauv li li koj es cas kuv yuav dhuav koj ua luaj, rua muag los nyob ntawd, qi muag los nyob ntawd, kuv yuav ua cas kuv thiaj tsis pom koj? Ab Muam Nkauj Lug, koj tsis ris los kav liam, koj txhob cem cem kuv mas. Niam pog xav xav os, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub niam xav xav ho hais tias, Yog li tos me nyab tos es kuv mam li mus ris dej los rau nws es wb mam li mus. Thaum ntawd os, nws thiaj li mus, niam pog mus ris tau ib rhawv dej los rau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub no. Muam Nkauj Lug thiab niag niam pog mus lawm lauj. Mus lawm ces Nuj Ntxawm dhau plaws ces tom ntug zos ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub es plhaw yos rau hauv lub niag rhawv dej ces ntxuav tsuag tsuag tag os. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub zoo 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 nraug, muab kiag khaub ncaws coj los hnav, thau hlo nkaus ntho nkaus qeej ces xya qeej lias tuaj mus lav ib txoj kev tuaj lawm lauj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub khiav khiav tuaj txog ntua ces nkawd ces hnav cuaj txheej cuaj ti ces tuaj tsis tau thiab. Nkawd tuaj txoj kev deb deb ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub lav kev khiav tuaj txog ntua, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub rho hlo qeej tshuab. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub mas nim tshuab qeej mas Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub zoo zoo nraug es sim neej no hluas nkauj mas ntsauv ua tsheej phiaj es hluas nkauj mas tus tuav tis tuav tw los muaj es tus mas nim txav ze ze luag nyawv nyav rau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub xwb lauj. Ces ob niag niam tub Muam Nkauj Lug thiab Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub niam nkawd tuaj txog ntua tim ntug zos ua cas neeg yuav ntsauv coob ua luaj li. Muam Nkauj Lug niam khiav khiav los txog ntua niam ncav kiag caj dab xauj es xauj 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 ua ciav yog Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub. Muam Nkauj Lug txiv tsuag tsuag txiv tsuag tsuag los khawm nkaus duav lauj. Muam Nkauj Lug hais tias, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, ua cas koj siab yuav phem ua luaj li es koj yuav dag kuv los yuav niag neeg phem phem qias qias neeg es dub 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 sim neej no npua daig niag tawv kauv xwb, niam niaj hnub kib pob kws noj nphuj nkhoo ntawm ntug cub xwb es dhuav kuv ua luaj li es ruag muag los nyob ntawd qi muag los nyob ntawd. Zaum no kuv dim plaws tuaj es kuv pom koj lawm ces kuv tuav rawv koj es kuv tsis tso koj li lawm nawb. Zaum no mas kuv yuav koj li lawm xwb rau qhov koj dag kuv mus yuav niag ntawd. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub teb hais tias, Muam Nkauj Lug, kuv tsis tau dag leej twg hlo li os. Muam Nkauj Lug hais tias, Koj dag kuv lawm zaum no mas kuv yeej tsis tso koj li na, kuv zov rawv koj xwb. Muam Nkauj Lug zov rawv ib hnub os, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tshuab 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 qeej es lub hnub tig hlo lawm lauj. Thaum ntawd Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tias, Muam Nkauj Lug, kuv nim tsav tshuab qeej ib hnub no lub hnub twb tig hlo tshuav li no ob hluas nyuj poob es koj no mus nqa ib qho dej pub kuv los haus es mus thov xeev laus ib qho dej pub kuv haus lauj. Kuv nqhis dej heev es nqhis los nqhis dej, tshaib los tshaib plab. Muam Nkauj Lug hais tias, Kuv tsis mus li os, kuv yuav tsis mus tsam koj khiav, rau qhov thaum ub koj twb khiav lawm os. Thaum ntawd Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Muam Nkauj Lug, koj tsis mus los kav liam os. Cov hluas nkauj coob coob no lawv yeej xav xav nqa rau kuv haus kawg. Yog koj tsis mus kuv mam kom lawv mus nqa. Cov ntawd mas luag nyub nyav los rau xwb lauj. Muam Nkauj Lug khib khib, Muam Nkauj Lug tias, Yog li koj nyob twj ywm tos kuv na, kuv mam mus nqa tuaj. Muam Nkauj Lug khiav khiav nkag hlo nplho hauv xeev laus tsev lawm ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Nej cov me niam cov txiv, cov niam cov txiv, cov tij cov viv, cov me niam ntxawm txiv ntxawm, cov kwv nej nyob nawb mog, cov nkauj cov muam nej nyob, kuv mus lawm tag kis kuv mam rov tuaj os. Tiag lias lawm lauj, tso tuam ya lawm ces Muam Nkauj Lug nqa hlo tshob niag dej tawm plaws tuaj ces tsis nco ntsia ces txog ntua ib nrab ke mam ntsia ua ciav lawv qw zom zaws tias Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub khiav lawm ces Muam Nkauj Lug pov rhees lub niag tshob fiav si tseg ces Muam Nkauj Lug raws lauj, raws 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 tsis laiv li lauj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub khiav txog ob lub roob ob lub hav, Muam Nkauj Lug txog ib lub roob ib lub hav xwb, raws raws tsis tau. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub khiav khiav los txog ntua hle tsuag tsuag khaub ncaws pov rhees saum nthab, muab qeej cuam ntiag saum nthab. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub rov qab muab daim niag tawv kauv npua kiag, muab hmoov pleev tsuag tsuag, muab tshauv pleev tsuag tsuag ces rov los zaum kib pob kws tawg ruj rem noj lauj. Cua pob kws nkhuj nkhoo, niag dev liab muag tsem vuj vawv os. Nim no Muam Nkauj Lug khiav khiav los txog, Muam Nkauj Lug hais tias, Nim no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, niag tsov tom, koj tuag hauv tsev, nim no koj puas pom kuv tus hluas nraug Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub los na? Rau qhov nws hais tias nws yeej yog Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub los Ntxawm yeej niam Muam Nkauj Lug yeej tsis ntseeg, nws tias nws tus hluas nraug Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub yog tus zoo zoo nraug xwb. Koj tuag hauv tsev koj puas pom ib tug neeg khiav los ntawm no lawm? Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub khiav los rau ntawm no na. Tias, Au, kuv tsis tau tuag thiab os, tiam sis kuv kib kib paj kws no kuv hnov dev liab muag tom tom thiab mas, tiam sis kuv tsis niam mus xyuas es, tiam sis mas kuv hnov khiav pig poog los dua puag tim cov niag hav pos daj tid lawm na, no ces thaum ntawd Muam Nkauj Lug khiav tuam phov mus mos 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 cov niag hav pos daj, pos txiav, pos tshauv pos daj, muab Muam Nkauj Lug khawb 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 tos ntshav liab vog muam Nkauj Lug rov los zaum tug niag niam no di ncauj ple lawm. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Muam Nkauj Lug, muam Nkauj Lug, koj mus raws raws puas tau koj tus me txiv Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub os? Ntshe pom chob chob koj es koj nim chim chim na. Niag tsov tom qias neeg, koj txhob los hais lus rau kuv ntsis kuv ua koj puab tsaig lem kiag os. Koj nim raws raws ib hnub es tsis tau koj tus txiv es koj chim chim os. Los nyob los ua hmo noj tag ib ntsis niam pog khiav khiav los txog, niam pog hais tias, Me nyab, koj raws puas tau koj tus hluas nraug Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub os? Tsis laib os niam, es niam no khaub ncaws ntau ntau es hnyav hnyav es raws tsis tau os. Tag kis os, kaj ntug ces nkawd yuav rov mus nquam pam nquam nruas lauj, rov mus noj tsiab noj txhua. Yuav mus ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub rov qab hais li qub rau muam Nkauj Lug, muam Nkauj Lug hais tias, Niag qias neeg ntawm koj es koj yuav noj koj tsis mus koj, koj yuav lam kom kuv nqa hnyuv nyuj koj noj kuv yeej tsis nqa os. Niam pog hais tias, Me nyab, koj yuav kom koj raws tau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub es koj hnav peb ceg xwb os mog. Koj txhob hnav ntau ntau cev koj thiaj li raws tau. Hnub ntawd muam Nkauj Lug hnav peb ceg xwb os, ua ua tau zam lauj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Muam Nkauj Lug, koj mus ib ntsis koj noj seem no koj nqa ib txog hnyuv nyuj pub kuv noj. Hov yus, niag qias neeg li koj es kuv mas rua muag los pom koj, qi muag pom koj, yuav ua cas kuv thiaj tsis pom koj? Koj yuav noj koj mus koj, kuv li kuv tsis nqa. Muam Nkauj Lug, koj kam es koj mus ris ib rhawv dej pub rau kuv os. Yus, niag qias neeg li koj, kuv li kuv yeej tsis ris rau koj. No kuv mus, kuv mus ntsib kuv tus, kuv yuav mus kuv, kuv yuav tsis thab koj. Koj tsis ris los kav liam mas, txhob cem cem kuv mas muam Nkauj Lug. Niam pog xav xav niam pog ho mus ris rau, niam pog ris tau ib rhawv dej rau niam pog los ces nyab thiab niam pog nkawd pais lauj. Hnub ntawd hnav peb ceg xwb os, nkawd dhau plaws hauv ntug zos xwb ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub plhaws ntxhias rau hauv rhawv niag dej ces da dej tsuag tsuag tag nrho. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub muab kiag khaub ncaws coj los hnav ntho nkaus qeej ces tuam phov tsau nti lawm lauj. Tiaj lias lav kev mus ces muam Nkauj Lug, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub mus txog ntua ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub mus tshuab qeej kiag ces tawg qeej es hluas nkauj mas coob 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 es hluas nkauj hluas nraug coob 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 es ua cas muam Nkauj Lug tuaj txog ntua tim ntug zos, neeg twb sawv dub vog ntsia Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tawg qeej ces muam Nkauj Lug khiav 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 tuaj txog ntua xauj kiag ua ciav yog Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, muam Nkauj Lug nkag nplho los khawm nkaus duav dua thiab lauj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, cas koj yuav dag tas npaum li, koj yuav dag kuv khiav mus nqa dej koj khiav lawm os. Zaum no mas kuv khawm rawv koj dua kuv tsis tso li lawm, kuv yuav tsis pub koj dim li lawm lauj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tias muam Nkauj Lug, kuv yeej tsis tau dag koj. Twb yog koj mus lawm ntev ntev muaj hauj lwm me ntsis kuv thiaj mus lawm xwb, tsis tau hais koj los txhob xav li cas. Hmo no kuv yeej tsis ua li ntawd lawm os mog, txhob lam chim rau kuv os. Xav deb deb kuv thiaj li zoo tawg qeej. Thaum ntawd thiaj li tawg ib hnub qeej rov qab tav nkaus li qub. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, muam Nkauj Lug, muam Nkauj Lug, koj rov qab mus nqa ib qho dej rau kuv haus, thov xeev laus los ib tsho dej kuv haus. Kuv niam tawg qeej ib hnub no tshaib los tshaib plab, nqhis los nqhis dej mas yuav. Muam Nkauj Lug tsis kam li lauj. Khawm nkaus duav, koj dag kuv ob zaug no lawm kuv yeej tsis mus li lawm na. Koj dag ntxias rau kuv, koj dag hais tias koj yuav yuav kuv, koj coj kuv los rau niag dab qias neeg nram tsev, kuv yeej tsis yuav li. Rua muag los kuv yeej tsis xav pom, qi muag kuv yeej tsis xav pom li lawm. Nim hu lub npe li koj kom kuv nrog nws nyob no, kuv yeej tsis nrog nws nyob li na, es koj yuav cia li khiav lawm mas zaum no kuv yeej tsis tso koj li. Nus Ntxawm Nus, Yob Dub tias kuv yeej tsis mus lawm na, nag hmo muaj hauj lwm kuv thiaj mus xwb, hnub no kuv yeej tsis muaj hauj lwm kuv tsis mus lawm. Koj mus lawm, koj tsis mus cov no coob coob, cov hluas nkauj no coob coob, muaj tus yeej xav mus nqa dej rau kuv haus hos. Yog koj tsis mus los tseg kuv mam kom lawv mus nqa. Thaum ntawd lauj, mob nim no Muam Nkauj Lug siab os, Muam Nkauj Lug thiaj li tiaj lias mus lawm lauj. Yog li koj tseem khiav na, ua li kuv yeej tsis khiav lawm os. Muam Nkauj Lug kev mus kev ntsia tuaj, kev mus kev ntsia tuaj, kev mus kev ntsia tuaj, Muam Nkauj Lug nkag nplho xeev laus lawv tsev. Ces Nus Ntxawm Nus, Yob Dub hais ib yam qub thiab lauj, cov niam ntxawm txiv ntxawm, niam hlob txiv hlob, cov me nkauj muam nrog nus, nej nyob twj ywm ntawm ko, kuv mus tag kis kuv mam rov tuaj tshuab qeej nej saib nawb. Tiaj lias lawm thiab lauj. Thaum ntawd Muam Nkauj Lug nqa hlo tau tshob dej tawm plaws nraum zoov tuaj, ob ruam tig loo ntsia ciav tsis pom lawm lauj. Neeg mas qw ntsoog qees raws Nus Ntxawm Nus, Yob Dub ces Muam Nkauj Lug pov rhees lub niag tshob fiav si tseg ces Muam Nkauj Lug tuam phov raws thiab lauj. Muam Nkauj Lug raws, Muam Nkauj Lug raws txog lub roob, Nus Ntxawm Nus, Yob Dub txog lub roob ces Nus Ntxawm Nus, Yob Dub txog lub hav, nim no Muam Nkauj Lug txog lub hav thiab lauj. Raws yuav tau tiag tiag ces Nus Ntxawm Nus, Yob Dub khiav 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 los txog ntua hle tsuag tsuag khaub ncaws pov rhees saum nthab, muab qeej pov rhees saum nthab, pleev tsuag tsuag tshauv, pleev tsuag tsuag hmoov qab yiag, muab taw kauv npua zaum ntua, cib paj kws tawg nphuj nphoov noj ces Muam Nkauj Lug khiav khiav los txog ntua, Muam Nkauj Lug tias, Niag tsov tom dab qas qias neeg, koj tuag hauv tsev koj puas pom Nus Ntxawm Nus, Yob Dub los lawm na, khiav los ntawm no lawm na? Os, kuv kuj tsis tau tuag thiab os, kuv tseem kib kib paj kws noj, kuv twb tsis nim saib, hnov dev liab muag tsem tsem, dhia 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 los dua puag, hnov khiav tig toog los dua puag tim hav niag zaub kig tid no. Os, Muam Nkauj Lug khiav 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 mus rau tim cov niag hav zaub kig, mus plos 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 hav zaub kig muab Muam Nkauj Lug kub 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 ces Muam Nkauj Lug los zaum tib tug di ncauj plhe lawm os. Nus Ntxawm Nus, Yob Dub mus hais tias, Koj mus nrhiav puas tau koj tus txiv Nus Ntxawm Nus, Yob Dub na? Ua cas nim los zaum tus niag di ncauj plhe lawm li os? Thaum ntawd ces Muam Nkauj Lug hais tias, Koj txhob los thab kuv tsam kuv muab koj ntaus, koj pob tsaig yuav zij. Nus Ntxawm Nus, Yob Dub hais tias, Ho yog, twb tsis yog tim kuv es nim ntaus kuv pob tsaig zij os. Rov los nyob ces ib chim es niam pog khiav pig poog los txog, niam pog tias, Me nyab, koj raws puas tau koj tus me Nus Ntxawm Nus, Yob Dub os? Niam, tsis tau os, niag tsov tom qias neeg ntawd dag hais tias mus dua puag tim hav zaub kig no, kuv mus nrhiav tim no zaub kig kub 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 kuv. Thaum ntawd nkawd los pw ib hmo tag kis lauj, rov qab ua nkaus li qub thiab. Niam pog hais tias, Me nyab, hnub no koj hnav ib daim sev ib daim tiab ib nkawm khau ib thooj phuam xwb nawb, koj thiaj raws tau Nus Ntxawm Nus, Yob Dub os. Ua li os niam. Hnav tau khaub ncaws ces Nus Ntxawm Nus, Yob Dub rov hais tias, Muam Nkauj Lug, Muam Nkauj Lug, koj mus ib ntsis koj noj seem no koj nqa ib txog hnyuv nyuj kuv noj. Ho yog niag dab qas qias neeg ko es kuv ntxub tas npaum li koj, kuv yuav lam nqa, koj yuav tawg koj mus nqa koj. Thaum ntawd Nus Ntxawm Nus, Yob Dub ho rov hais tias, Muam Nkauj Lug, koj yuav mus thov koj ris ib rhawv dej pub kuv os. Ho yog niag dab qas qias neeg ko, koj yuav ris koj mus ris koj, kuv li kuv tsis ris, kuv mus nrhiav tau tus kuv tus ces kuv yuav mus kuv, kuv tsis nrog koj nyob, kuv twb raws yuav luag tau. Nus Ntxawm Nus, Yob Dub hais tias, Koj tsis ris los tsis ua cas, txhob cem cem kuv mas. Thaum ntawd ces niam pog thiaj hais tias cia niam pog mus ris. Niam pog mus ris tau ib rhawv dej rau, yeej no nkawd thiaj li mus lawm lauj. Nkawd dhau plaws ntug zos es Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub es plhaw ntxhias rau hauv es da dej tsuag tsuag, muaj khaub ncaws hnav zoj zeeg es ntho nkaus qeej ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub khiav khiav lav kev mus ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub twb mus txog ib chim, mus tawg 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 qeej rau zej zog saib Muam Nkauj Lug thiab niam pog nkawd mam tuaj txog. Muam Nkauj Lug ntsia ua cas neeg coob ua luaj li lauj. Muam Nkauj Lug yeej paub hais tias yog lawm lauj, khiav ceev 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 tuaj txog ntua ua ciav yog Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tiag. Rov hais tias, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, cas koj yuav siab phem ua luaj li rau kuv, koj yuav khiav ua luaj li ko, koj yuav khiav kom ua li cas? Kuv yeej tsis zoo siab rau koj li, koj dag kuv mus yuav niag qias neeg ntawd lawm mas zaum no kuv yeej tsis, hnub no mas kuv yeej tsis tso koj li. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Koj tsis tso kuv tsis tau. Twb yog nag hmo kuv muaj hauj lwm kuv thiaj mus lawm xwb os, hnub no kuv tsis muaj hauj lwm lawm kuv yeej tsis mus lawm. Tawg qeej ib hnub os, Muam Nkauj Lug mas txav ze ze tshaj plaws tsis txav deb li lauj. Ib hnub es tav nkaus li qub es Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub rov hais tias, Muam Nkauj Lug, kuv nqhis dej ua luaj li, tshaib los tshaib plab, nqhis los nqhis dej, koj mus ces thov xeev laus ib tshob dej rau kuv haus. Muam Nkauj Lug tias, Hnub no yuav hais li cas los hais, kuv yeej tsis mus li lawm ntag. Thaum ntawd Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tias, Muam Nkauj Lug, koj tsis mus los tseg os, cov no coob coob, cov hluas nkauj no yeej coob coob ib yam nkaus, kuv mam li kom lawv mus nqa, lawv yeej xav xav mus kawg. Muam Nkauj Lug khib khib lauj, tsam lawv mus nqa ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub ho nyiam lawm thiab ces Muam Nkauj Lug tias, Yog li mas koj tseem khiav na, ua li los mas kuv yeej tsis khiav lawm os. Thaum ntawd ces Muam Nkauj Lug khiav khiav mus nqa ces ke mus ke ntsia tuaj, ke mus ke ntsia tuaj ces twb nkag nplho hauv xeev laus tsev los tseem tawm tuaj ntsia ib pliag. Ntsia ib pliag tseem nyob sab nkag nplho rau hauv lawm xwb ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tiaj lia lawm lauj. Hnub ntawd Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tsis yeej lawv ces tib pluas lawm lauj. Khiav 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 lawm ces Muam Nkauj Lug nkag nplho hauv tsev os, tawm plaws rov qab tuaj ces ua cas Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub twb khiav lawm lauj. Thaum ntawd Muam Nkauj Lug pov rhees lub niag niam no tshob ces ib tuam phov raws. Hnub ntawd Muam Nkauj Lug khaub ncaws tsis hnyav lawm ces Muam Nkauj Lug khiav ceev ceev lauj, khiav ces nim no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub txog lub roob, Muam Nkauj Lug txog lub roob khiav khiav ib ntsis, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub txog lub roob ces Muam Nkauj Lug txog lub hav lawm lauj. Khiav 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 ces raws yuav tau tiag tiag. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub khiav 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 los txog ntua ces hle tsuag tsuag khaub ncaws pov rhees rau tim lub niag taw cos rau qhov nws pov tsis yeej lawm. Pov rhees tim lub niag taw cos txiav ib co niag zaub nyuj zaub nees ces muab pov rhees rau tim ze taw cos ces muab cov niag zaub nees tsuam kiag rau ces nim no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub muab daim niag tawv kauv, daim niag tawv nyuj coj los npua kiag muab qeej pov rhees saum nthab. Ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub los kib pam kws los txog ces nim no kib pam kws tsis tau tawg os. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tus niag tseem txog txog siav ces Muam Nkauj Lug twb los txog lawm lauj. Niag dev tsem tsem, niag dev liab muag tsem tsem. Muam Nkauj Lug tias, Niag dab qav qias neeg, koj puas pom Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub khiav los na? Nim no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Ab yog, kuv twb pom ib tug niag khiav tig toog los dua tim hav pos hav zaub kig tid lawm thiab os, kuv twb tsis niam tawm xauj. Thaum ntawd Muam Nkauj Lug cia li los zaum tib pees, zaum zaum ces Muam Nkauj Lug tig ntsia na has ua cas pom nws cev khaub ncaws nws hnav thiab. Nim no nws rab niag qeej tseem tawm ib nyuag ces rau tim cov nyuag zaub nees. Muam Nkauj Lug sawv tsees mus tshawb tsuag tsuag cov zaub nees na ntuj, rab qeej tawm plaws, cev khaub ncaws tawm plaws. Muam Nkauj Lug ntsia ntsia, Muam Nkauj Lug tsawv nkaus Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub pais rau dej rau tom rhawv niag dej ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tsis kam ces Muam Nkauj Lug tsawv nkaus Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub pov rhees rau rhawv niag dej lauj. Muab Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub da dej tsuag tsuag tag txhuam tsuag tsuag, nqa hlo phuam coj los so tsuag tsuag tawm plaws los Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub ua tus niag ruam zuj zis ua txuj tsis paub ua dab tsi li hais tias koj ua dab tsi li no na. Muam Nkauj Lug hais tias koj tseem yuav dag kuv kom txog thaum twg thiab? Koj puas paub hais tias koj dag kuv tas li no es kuv lub siab lub ntsws lwj npaum li no, tau peb lub xyoos no es kuv yuav tuag los tuag tsis tau, kuv yuav rov los kuv ntshai kuv tus nus muab kuv tua es kuv nim ua nim no nyob txog tav li no es koj yuav dag kuv tav twg thiab? Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias kuv yeej tsis tau dag koj li os. Thaum ntawd no Muam Nkauj Lug muab tshem loo los txog, Muam Nkauj Lug muab phuam so tsuag tsuag, muab ris muab tsho coj los kho rau hnav, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tsis txawj hnav li lauj, ua txuj tsis txawj hnav li, ua tes taw dauv lawv hais tias ob yob tsis tau hnav dua ib zaug ris tsho li, muab ua dab tsi li no rau kuv na. Muam Nkauj Lug hais tias Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, koj tsis txhob dag dag kuv os, koj cia li nim no hnav tsuag tsuag ris tsho rau kuv saib. Hnav tsuag tsuag tau ris tsho yog kiag tus pem tsis txawv li lauj, nthos nkaus qees los rau tshuab. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub nim tshuab tog ntiv tuaj los tsis nrov, nim tshuab tog qab tuaj los tsis nrov. Muam Nkauj Lug hais tias Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, koj tsis txhob dag kuv lawm na, koj puas paub es kuv nim los nrog koj nyob es koj nim ua li no rau kuv es nim nyuaj kuv lub siab npaum li cas, kuv kho kuv siab npaum li cas. Koj tsis txhob dag dag kuv lawm os. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tsis kam li lauj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub ua txuj hais tias kuv tsis paub tshuab yuav tshuab li cas. Muam Nkauj Lug hais tias Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, koj cia li tshuab rau kuv mloog os. Thaum ntawd Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias Muam Nkauj Lug, Muam Nkauj Lug, ua cas koj lub siab nim yuav phem ua luaj li rau kuv yuav? Koj nim lub siab nim phem phem ua luaj li. Yog koj yuav yog kuv tus niam tsav cuab niam tsav yim tiag tiag no ces koj mus muab kuv lub lauj kaub tod coj los ua ib keem mov es yog hais tias koj tig ntshawv ntshis kuv keem koj keem mov tsis kub hnyiab ces kuv li yuav koj. Ho yog hais tias koj ua ib keem mov es yog hais tias koj tig mov kub hnyiab lawm ces kuv tsis yuav koj na mog, koj tsis yog kuv niam tsav cuab, koj nim tsav phem luaj no rau kuv na. Thaum ntawd koj ua tau ib keem mov es koj tua tau ib tug twm tsis muaj txha los rau kuv noj ces kuv li yuav koj, koj li yog kuv niam tsav cuab tsav yim ho. Yog koj ua keem mov kub hnyiab es koj tseem mus tua tsis tau nyuj twm tsis muaj txha los rau kuv noj ces kuv yuav tsis yuav koj nawb. Muam Nkauj Lug quaj dhev, Muam Nkauj Lug tias ntuj, nim no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, kuv mam li ua. Pob loo lauj kaub coj los rau dej ua mov ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub mus txiav kiag nim no peb tug xyoob coj los txhos kiag peb tug tswg. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tawg qeej saum tus tswg saud es tsis poob teb li lauj, dhia saum tus ncej tus tswg saud mas dhia mas cuag ya saud xwb ces thaum ntawd Muam Nkauj Lug ntsia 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 tsis nco qab tig mov ces mov kub hnyiab lawm lauj. Thaum ntawd Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias Muam Nkauj Lug, koj tsis yog kuv niam tsav cuab mog. Yog koj ua keem mov kub hnyiab lawm ces koj tsis yog kuv niam tsav cuab, koj kav tsij mus koj. Muam Nkauj Lug hais tias Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, kuv yeej yog koj niam tsav cuab. Kuv thov koj es koj rov qab cia kuv ua ib lauj kaub mov, Keem mov no ces kuj nyiab lawm es cia kuv noj kom tag es cia kuv mam ua dua ib keem mov rau koj noj na, es kuv mam mus nrhiav seb twm tsis muaj txha nyob qhov twg. Thov thov ces thov quaj thov quaj ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias ua li kiag, yog li ces koj kav tsij ua na. Rau loo mov lauj kaub rov qab ua ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub dhia rhees rau saum tswg rov qab tshuab qeej lauj tawg qeej ces tawg cuam ncig tsis poob teb lauj. Ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tawg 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 qeej es Muam Nkauj lug rau siab tig mov ces mov siav kiag coj los nphau npog na mov tsis kub hnyiab lawm ces thaum ntawd Muam Nkauj lug tawm mus nyob rau nram qhov rooj, Muam Nkauj lug seev hais tias, Eb, ua tau ib lauj kaub mov kub hnyiab, thov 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 thiaj li rov qab tau ua lauj kaub ob. Zaum no lauj kaub mov tsis kub hnyiab lawm mas twm es zoo li cas thiaj tsis muaj pob txha, twm no yeej muaj pob txha xwb es yog ua li cas twm thiaj tsis muaj pob txha ne? Yog ntawd yog dab tsi ne yuav? Txawm mus seev li ntawd nram qhov rooj tag, niam pog khiav khiav mus, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Me nyab, nce hlo saum nthab, nim no nyuj twm tsis muaj pob txha ces zaum pawg lug saum nthab mus muab saud los coj los ua rau nws noj xwb ces yog lawm los mas. Thaum ntawd Muam Nkauj luag es luag ntxhi tawm plaws nce hlo nthab mus txog saud na ntuj, ib niag nthab taub, khaws nkaus ib lub niag taub coj los hau kiag rau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub noj ntxuag mov tag xwb ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Muam Nkauj Lug, zaum no koj yog kuv niam tsav cuab lawm tiag tiag. Koj ua tau mov tsis kub hnyiab, koj ua tau, tua tau twm tsis muaj pob txha rau kuv noj lawm ces koj yog kuv niam tsav cuab. Sib qawg hlia quaj ces nkawd los ua neej lauj, ua ua neej tau peb lub xyoo ntxiv. Nim no Muam Nkauj Lug hais tias, Ab, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, kuv nim los nrog koj nyob tav li no, kuv siab phem phem kuv niam tsim tsim koj. Es wb ho tsis mus xyuas kuv niam kuv txiv lawm, zaum no wb twb los ua neej sib sib tau, sib sib hlub tau ib ntus no lawm. No nplej tab tom yuav siav es koj xa kuv mus nrog kuv niam lawv nyob. Tab tom koj xa kuv mus nrog kuv niam lawv nyob es nim no hnub twg es nplej siav daj rhuv lawm no ces koj mam tuaj tos kuv los nrog koj hlais nplej os. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub thiaj li xa nim no Muam Nkauj Lug mus, nkawd xa mus mus txog tim ntug zos. Tab sis qhov tseeb tiag tsis tau txog, tab sis tsov nim nplawm tw pig poog, tsov khob cav nrov nrij nrawj ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, Muam Nkauj Lug txawm hais Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, tsam tsau koj ntuj es koj rov qab os. Neeg zej zog twb tuaj txua txua cos tuaj phov nphij nphij phooj phooj lawm ces kuv mus es kuv tsam koj tsau koj ntuj es koj rov qab es kuv mam mus kuv os, kuv tau luag lawm. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub thiaj tig loo rov qab os, xyab qeej lias los lawm lauj. Ces Muam Nkauj Lug mus txog ntua tom kwm hais tsov mas dhia pig poog los lauj. Ua cas tsov coob ua luaj li dhia pig poog los, tus twg los cug qaum nrwb nris rau. Muam Nkauj Lug tib pluas rau tus los tus cug nkaus, tib pluas tus los tus cug nkaus ces Muam Nkauj Lug ntshai ntshai. Muam Nkauj Lug xav zoj hais tias, Zaum no kuv yuav ua cas lauj? Hu Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub los Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tshuab tshuab qeej es tsis hnov ces thaum ntawd thiaj li khiav tiaj lias mus na has muaj ib niag tsov nplooj suab loj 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 tshaj plaws. Nim no Muam Nkauj Lug tib pluas mus, Muam Nkauj Lug tsis kam nce, Muam Nkauj Lug tig loo rov qab hle kaus hlo rau Muam Nkauj Lug, Muam Nkauj Lug xav zoj hais tias, Yog kuv tsis nce mus lawv yuav tom kuv no, ces ntshe kav liam lauj. Muam Nkauj Lug nce hlo rau niag tsov nplooj suab ces muab Muam Nkauj Lug ris rau puag tim qab tsua lawm. Cov niag tsov coj mus rau tim qab tsua, cov niag tsov niaj hnub ces nws no kam mus rau niag tsov nplooj suab ris ces tsov nplooj suab ua tus yuav yuav nws lauj. Niaj hnub mus nrhiav noj, Muam Nkauj Lug nyob nyob, hnub ntawd lawv mus nrhiav noj mus txog hmo ib hnub tag kis xwb ces lawv mus nrhiav noj lawm ces Muam Nkauj Lug nyob nyob es Muam Nkauj Lug hnov Mom Txiv Kuav thiab Mom Txiv Kuav tub hluas Ncuav thiab Nceb Nraj Nraum nkawd tuaj cuab ntxiab, nkawd nim khob nruj nrawv nruj nrawv os, nkawd cuab saum hauv tsua. Nim no Muam Nkauj Lug seev hais tias, Eb, tav li no lawm es yog leej twg, leej twg tes ncaj, kuv mus ua leej twg nyab os, leej twg tes ntev kuv mus ua leej twg sev. Cas Nceb Nraj Nraum thiab Mom Txiv Kuav tub hluas Ncuav thiaj li xauj na ntuj. Muam Nkauj Lug zoo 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 nkauj nyob hauv, nkawd thiaj hais tias, Yog ua cas koj ho nyob hauv ko? Tos kuv nyob hauv no los yog tsov muab kuv tuaj mus saib neej tsa. Kuv tus txiv xa kuv mus tsis txog zos, tsov zaum pawg lug cug qaum to. Nim no kuv tus txiv xa kuv tsis dhau zoov es tsov cug qaum ntsoov es kuv thiaj li los rau hauv no lawm lauj. Yog wb pab tau koj no koj puas yuav wb tiag mas? Yog neb pab tau ces kuv yuav neb lauj no ces nkawd thiaj txua hlab si dauv mus ces rub tau Muam Nkauj Lug los lauj. Ces thiaj hais tias, Yog li ntawd peb coj tau koj lawm mas yuav ua li cas es yog ib ntsis cov niag tsov los thaum twg? Tias, Ub, tib pliag ntshis no xwb ces tus tsov nplooj suab uas ris kuv los ntag lauj. Ub, yog li ntawd no mas peb yuav tau nyob tos tso, yog los tso peb muab nws tua peb thiaj tau puav pheej ho. Ua li no ces lawv thiaj nyob ces ib pliag niag tsov nplooj suab los ces nkawd thiaj li nim no tib neeg rau ces niag tsov nplooj suab tuag nrov poog lawm lauj. Nkawd thiaj txiav kiag niag tsov nplooj suab niag ko tw ces lawv rov los mus qaum ntuj lawm. Muaj ib hnub nplej siav daj vog lawm lauj. Nus Ntxawm Nus Yob Dub khiav khiav tuaj mus tos Muam Nkauj Lug. Nus Ntxawm Nus Yob Dub tuaj txog ntawm kev no suav, Nus Ntxawm Nus Yob Dub tua ib tug qaib thiab cub ib qho mov nplaum es Nus Ntxawm Nus Yob Dub nqa hlo ces khiav khiav tuaj mus lawm es tuaj txog ntawm kev, ib niag poj ntxoog lov ceg zaum ntawm kev. Nus Ntxawm Nus Yob Dub dhau plaws os, niag poj ntxoog hais tias, Nus Ntxawm Nus Yob Dub, koj kam muab koj pob mov kuv noj thiab koj tus qaib kuv noj, kuv qhia ib lub tswv yim rau koj. Nus Ntxawm Nus Yob Dub hais tias, Ua, koj yuav hais dab tsi li ko? Kuv nim no tswv yim kuv muaj txaus kuv lawm, kuv tsis yuav koj qhia. Ces Nus Ntxawm Nus Yob Dub khiav khiav mus lawm lauj. Khiav khiav mus lawm ces Nus Ntxawm Nus Yob Dub mus txog ntua tav caij luag tej los tom teb los zom zaws. Tuaj txog ntua lawv nim hu zom zaws tias, Yawm yij, koj tuaj los? Aw, kuv tuaj. Es ua peb Muam Nkauj Lug tsis tuaj los? Ob, txhob tso dag mas. Ua, tso dag dab tsi na? Leej niam hais tias, Me vauv, kuv twb kom koj coj tuaj no, koj twb tsis coj li, ua cas koj hais li ko na? Koj coj tuaj thaum twg lawm os? Niam, dej ua nplej ua plab nab xwb kuv twb xa tuaj lawm, tuaj tso nplej siav kuv mam rov tuaj tos no ne. Ces lawv cem zom zaws lauj, lawv cem cem os, Muam Nkauj Lug niam thiab txiv thiab cov nus yau cem tas pab lauj, cem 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 hais tias Nus Ntxawm Nus Yob Dub muab tua lawm no xwb lauj. Ces tus nus hlob thiaj li hais tias, Yawm yij, koj tuaj nram kev koj puas pom dab tsi os? Kuv tuaj txog nram kev muaj ib niag poj ntxoog los duav zaum nram kev hais rau kuv hais tias kom kuv muab kuv tus qaib thiab kuv pob mov rau nws noj. Nws qhia ib zaj tswv yim rau kuv no es kuv tsis kam es kuv khiav tuaj lawm xwb. Yog li no ces txhob quaj lawm nawb, kav liam tag kis mam tua ib tug qaib thiab ntim ib pob mov wb mam mus xyuas seb yog dab tsi. Tag kis tus nus hlob ntes zog ib tug pom qaib seeb qe coj los tua zog ua kiag tau ib lauj kaub mov nplaum es dej nplooj qhwv kiag ces nkawd thiaj rov qab mus txog nrad lauj. Rov qab mus txog nrad ces niag poj ntxoog tseem zaum caw vos nrad, nkawd thiaj rov mus thov thov kom niag poj ntxoog noj mov tso qhia ces no niag poj ntxoog tsis kam noj li lawm lauj. Nus Ntxawm Nuj Yob Dub thov quaj thov quaj ces niag poj ntxoog hais tias, Yog koj ho thov npaum ko no los no kuv mam li pab koj, tab sis cia koj pom deb deb lawm xwb nawb. Thaum ntawd ces niag poj ntxoog noj mov ces niag poj ntxoog hais Nus Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Koj mus txiav ob tug xyoob los rau kuv os, kuv noj mov tas kuv mam ua rau koj pom. Thiaj mus txua zog tau ob tug xyoob los ces ib pliag thiaj kom Nus Ntxawm Nuj Yob Dub muab txua zog tau ib niag qaib ntxaiv ces thiaj kom Nus Ntxawm Nuj Yob Dub mus zaum ntawd ces niag poj ntxoog muab tig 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 ces siab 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 ces rau puag saum ib nta ntuj ces pom nim no Nceb Nraj Nraum thiab Muam Nkauj Lug nkawd nim sib tawb sib tawb, Muam Nkauj Lug twb yug tau ib tug me nyuam ntxhais lawm. Thaum ntawd nim no poj ntxoog muab tig tig poob rov qab los. Txog poj ntxoog hais tias, Koj puas pom na? Nus Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Pom los mas, pom ib pliag nyuag pom thiab os, nyob deb deb xwb tab sis Muam Nkauj Lug twb tau ib tug me nyuam ntxhais lawm es. Tab sis mas Nus Ntxawm Nuj Yob Dub quaj quaj lauj. Niag poj ntxoog hais tias, Koj mus mog, koj mus, yog muaj txoj hmoo ces koj tau ntsib nws, tsis muaj ces tag li os. Tab sis tsis ntev tom ntej no ces lawv yuav tuaj muab koj nplua poob nyiaj poob kub tag nrho es muab koj, nim no koj yuav tsis muaj li qub lawm nawb, koj tshuav mov thiab tshuav pob kws noj xwb os. Thaum ntawd Nus Ntxawm Nuj Yob Dub quaj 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 taug kev rov los txog tsev. Nus Ntxawm Nuj Yob Dub nyob tau ib hlis nkaus, niam thiab txiv tuaj muab Nus Ntxawm Nuj Yob Dub nplua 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 nyiaj txiag poob lawm tag, mej qa qeej nyiaj qeej kub muab coj lawm tag, cab nyuj cab nees lawm tag, tseg cov txhab niag nplej thiab txhab niag pob kws rau Nus Ntxawm Nuj Yob Dub zov noj xwb os. Nus Ntxawm Nuj Yob Dub lam zov noj tag, Nus Ntxawm Nuj Yob Dub yuav tuag xwb no lauj. Thaum ntawd yawm Ntxwg Nyoog niag ntxhais nkauj Ntxawm mus yuav txiv, yawm Ntxwg Nyoog niag ntxhais nkauj Ntxawm tsis kam yuav li lauj. Thaum ntawd ces Muam Nkauj Lug thiaj mus txwv rau nim no Muam Nkauj Lug niag, nim no pog Ntxwg Nyoog thiab yawg Ntxwg Nyoog niag ntxhais nkauj Ntxawm tias, Muam Ntxawm, kuv muaj ib tug nus hu ua Nus Ntxawm Nuj Yob Dub nyob ntiaj teb txawj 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 tshuab qeej xa tshoob. Yog koj tsis xav mus yuav txiv no ces koj mus hu kom, koj hais kom nim no koj txiv mus nrhiav kom tau Nus Ntxawm Nuj Yob Dub tuaj tshuab qeej xa tshoob rau koj es koj mus yuav txiv es thiaj tsim nyog. Thaum ntawd nim no pog Ntxwg Nyoog niag ntxhais nkauj Ntxawm hais tias, Kuv txiv, tis nyab hais tias, tis nyab Nceb Nraj Nraum hais tias nws muaj ib tug nus hu ua Nus Ntxawm Nuj Yob Dub es txawj txawj tshuab qeej xa tshoob no es, nim no koj mus nrhiav kom tau tus ntawd tuaj, koj mus tos tau tis nyab tus nus tuaj tshuab qeej xa tshoob rau kuv mas kuv thiaj kam mus yuav txiv. Thaum ntawd yawm Ntxwg Nyoog thiaj tso kiag ob tug tshiab mus tshuaj ces mus tshuaj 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 ces mus nrhiav nrhiav tau kiag Nus Ntxawm Nuj Yob Dub tuaj txog ces nyob khob qhov rooj ces Nus Ntxawm Nuj Yob Dub qhib plho qhov rooj es hais tias, Tuaj los ob tug npawg, nej yuav tuaj mus dab tsi os? Koj puas yog Nuv Ntxawm Nuj Yob Dub os? Kuv yog kawg, nej yuav muaj lus dab tsi hais Nuv Ntxawm Nuj Yob Dub na? Ob, wb yuav tuaj tos Nuv Ntxawm Nuj Yob Dub mus tshuab qeej rau peb txiv ntxhais nkauj Ntxawm mus ua nyab lawm es nws tsis kam mus, nws kom tuaj tos koj mus tshuab qeej xa tshoob rau nws mas nws thiaj kam mus no es. No txiv Ntxwg Nyoog kom wb tuaj tos koj. Nws xav xav mus vim nws paub tias nws tus poj niam mus ua neej rau qaum ntuj lawm es nws xav xav mus, nws hais tias, Kuv niam kuv txiv, niam tais yawm txiv tuaj mob kuv me, mob kuv phob phob, mob kuv khob khob, qeej nyiaj qeej kub poob lawm tag, yeeb thooj nyiaj yeeb thooj kub poob lawm tag, qeej nyiaj qeej kub poob lawm tag, ris tsho nyiaj ris tsho kub ris tsho tawg qeej lawm tag, kuv yuav tsis tau mus lawm lauj. Nkawd thiaj li hais tias, Wb mam coj koj rov mus qiv. Ces nkawd thiaj li coj khiav khiav mus qiv os. Mus qiv ces niam tais thiab yawm txiv cem cem tsis kam, es tus nus hlob hais tias, Niam thiab txiv, muab rau los mas, koj yuav ua dab tsi li ko? Tsuas yog yawm yij coj mus qiv mus tshuab qeej xa tshoob tag yawm yij nqa rov los xwb, muab rau. Thaum ntawd ces niam tais thiab yawm txiv thiaj muab rau ces muab hnav zog zoo tsuag tsuag tag tshuab qeej tawg lees ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias, Yuav ua cas kuv thiaj mus tau? Nkawd muab taub hau qaim kiag qhov tso ces yav plaws lawm lauj. Tib pliag ntshis xwb ua cas kev tawm pluas tshauv tog taug kev ib yam li ntiaj teb no. Muam Nkauj Lug nkawd lawv mus ces hnov qeej nrov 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 tau peb hnub ces hnub ntawd qeej tshwm plaws puag, lawv tshwm plaws puag tim hauv zos lauj. Ces tas neeg mas twb mus tos ua phiaj yiav saib li lawm lauj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub es kev tawg qeej kev tawg qeej kev tawg qeej puag tid tuaj lawm li ces Muam Nkauj Lug twb mus nyob ib sab ntawm ntug zos tos. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tshuab tshuab qeej tuaj txog ntawd, Muam Nkauj Lug hu hais tias, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, koj tuaj lawm los? Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub fee hlo rau sab pem lawm vim nws tshuab qeej ces nws tawg rau sab pem lawm nws tsis hnov. Muam Nkauj Lug khiav loo tuaj sab pem, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, koj tuaj lawm los? Tawg qeej tig loo sab nrad lawm tsis hnov, hu peb suab tsis hnov ces Muam Nkauj Lug quaj dhev. Muam Nkauj Lug hais tias yus nco luag xwb, luag tsis nco yus. Muam Nkauj Lug rov loo los nyob tom tsev. Thaum ntawd ces coj kiag Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tuaj txog ntua nkag nplho hauv tsev. Ntuj, Muam Nkauj Lug los zaum ntua nrog Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub tham, zaum teb ti zaum ze ze ze. Niag nceb nraj nraum nim los kem kiag nruab nrab. Nceb nraj nraum nim tias, Me maiv niam, me ntxhais niam, txhob ua li ko, niam tsis tsis xob li os. Thaum ntawd Muam Nkauj Lug tias, Yog kuv me nus ntxawg, tsis ua cas os. Thaum ntawd ces Muam Nkauj Lug hais tias, Nceb nraj nraum, koj mus nqa ob peb hwj cawv los, hmo no peb yuav cia dab laug nrog peb pw ntawm no yuav haus cawv os. Ua li os, Nceb nraj nraum thiaj li mus yuav cawv os, yuav zoj tau ob peb hwj cawv los cia ua hmo noj ces Muam Nkauj Lug thiab nim no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub muab Nceb nraj nraum lawv thiab niag moj txiv kuav lawv txhaus txhaus cawv qaug qaug cawv lawm ces lawv nrov pwb poog tag lawm lauj. Muam Nkauj Lug thiab Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub nkawd khiav loo mus rau hauv lub niag qab zeb uas zom zom ces nkawd mus nkaum hauv ces nkawd mus sib tham os. Muam Nkauj Lug hais tias, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, koj xa kuv mus twb tsis txog zos. Wb xav hais tias neeg nim tuaj txiav ntoo nri nrawj lawm es khob cav pig poog ntshe wb mus ces kuv tau luag lawm es kuv mus no. Mus na yog tsov xwb os Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, tsov mas nim cug nraub qaum lwb loo tos kuv xwb es, yog kuv tsis nce mus ces tsov yuav muab kuv tom es. Kuv thiaj ua ib siab nce rau niag tsov nplooj suab caj qaum es kuv mus lawm, twb yog muaj nceb nraj nraum thiab muaj txiv kuav nkawd tuaj pab kuv es kuv thiaj dim. Thaum ntawd nkawd tham tham tag tias ua puas tau koj puas tau nej puas muab tau puav pheej, muab tau lawm. Txiav tau, peb twb muab niag tsov tua, tsov nplooj suab tua tuag, twb muab niag tsov niag ko tw txiav es los lawm. Ab, Muam Nkauj Lug, yog nej muab tau puav pheej lawm ces wb yuav tsis tau ua txij nkawm mus ib sim neej li lawm os mog. Muam Nkauj Lug hais tias koj txhob txhawj os, koj txhob txhawj es cia kuv mam mus nyiag rau koj, es koj nqa rau xeev laus, kuv mam mus txiav xeev laus niag tw tsov coj niag tw dev coj los pov rau hauv hnab xwb os. Thaum ntawd thiaj li Muam Nkauj Lug muab kiag niag tw tsov coj los rau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, thiaj li ho mus muab kiag niag xeev laus niag tw dev txiav kiag coj los ntim rau hauv hnab tso hauv npias loov. Tag kis os, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub mus tshuab qeej xa Ntxwg Nyoog tus ntxhais Nkauj Ntxawm yuav txiv, tshuab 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 ib hnub los Ntxwg Nyoog tus ntxhais tsis kam mus li lauj. Pom Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub zoo nraug dhau heev lawm ces tsis xav mus li thiab lauj, tsis kam mus yuav txiv li ces quav tsis tau. Tsaus ntuj es thiaj li hais rau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, koj tuaj tshuab qeej xa tshoob los tsis tau hauj lwm tab sis tsis ua cas. Koj tuaj tshuab ib zaug qeej xa tshoob rau kuv lawm es koj yuav yuav dab tsi koj hais kuv mam muab rau koj. Yuav nyiaj yuav kub yuav dab tsi los kuv yuav muab rau koj. Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub hais tias kuv tsis yuav txiv Ntxwg Nyoog, kuv hais rau koj tias nceb nraj nraum txeeb kuv poj niam nyiag kuv poj niam los lawm. Nws tuaj cuab yej cuab ntxiab ntiaj teb, nws nyiag kuv poj niam los lawm es kuv xav tau kuv poj niam rov qab xwb. Thaum ntawd yawm Ntxwg Nyoog hais tias, o, yog lawm lauj, niag tsov tom ntawd nyob nyob nws cia li tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj. Yog li lauj, yog nws tuaj txeeb koj poj niam ntiaj teb los lawm tiag lauj. Thiaj li kom tuaj hu ces nceb nraj nraum thiab Moj Txib Kuav tub hluas ncuav nkawd tuaj txog, Moj Txib Kuav ces yog niag txiv os, nceb nraj nraum yog niag tub os. Tuaj txog ces hais tias, nceb nraj nraum, koj mus cuab ntxiab ntiaj teb, koj mus nyiag nim no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub poj niam los lawm no, koj cia li tso poj niam rov qab rau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub nawb. Thaum ntawd nceb nraj nraum dhia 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 lauj, txawm hais tias, Ntxwg Nyoog hais tias, ua koj puas tau puav pheej mas? Kuv tau. Tau no mus nqa tuaj. Nceb nraj nraum khiav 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 los txog ntua tsawv nkaus lub niag phij xab qhib kiag nqa kiag niag tw tuaj mus ces nyob lub niag hnab ces twb tsis niam saib ces nqa khiav khiav tuaj txog ntua tib ntsawg ntawm tag, nyob ntawm no ne. No ces xeev laus muab qhib plho na has ua cas yog niag tw dev xwb. Thaum no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub yeej muab puav pheej rau nim no yawg Ntxwg Nyoog lawm tag ces yawg Ntxwg Nyoog mam thau los hais tias, Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, nim no puav pheej nyob ntawm no, ho koj li ces yog niag tw dev xwb, kuv niag dev tsis muaj ko tw ces yog koj muab txiav lawm. Nceb nraj nraum quaj quaj. Thaum ntawd ces txiv Ntxwg Nyoog muab rau Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub coj rov qab lawm lauj. Ces nim no Moj Txib Kuav quaj quaj, Moj Txib Kuav tias, me ntxhais niam, ua cas los koj yuav rov qab es kuv thov koj pub kuv tus me nyuam ib los mis tso. Thaum ntawd Muam Nkauj Lug hais tias, kav liam os, koj mam pub koj mov rau noj, kuv tsis pub los. Nceb nraj nraum quaj quaj ces thiaj muab khob coj los tso kiag tau ib khob kua mis tseg, ib plhaw taub kua mis tseg. Nim no Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub yuav los ces Muam Ntxawm quaj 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 thiab lauj. Ces thaum ntawd Muam Nkauj Lug hais tias, Muam Ntxawm, koj txhob quaj quaj, koj twb pab tau kuv lawm. Koj txhob quaj quaj, cia koj nrog kuv wb mus lawm ntiaj teb, wb ob leeg mus yuav Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub, wb ob leeg mus ua niam hlob niam yau mog, kuv ua niam hlob es koj ua niam yau. Thaum ntawd ces Ntxwg Nyoog niag ntxhais nkauj Ntxawm es thiaj tu tes tsuag tsuag, nkawd ob leeg thiaj li los lawm ntiaj teb no, thiaj li los ua niam hlob niam yau. Muam Nkauj Lug los ua niam loj es niam no Ntxawm Ntxwg Nyoog los ua niam yau. Nkawd thiaj rov qab los rau ntiaj teb lawm ces Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub es peb lub neej thiaj li muaj niam hlob niam yau ces yog Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub paub mus raws tau Muam Nkauj Lug es Muam Nkauj Lug hais tias yog twb yog muaj Ntxawm Ntxwg Nyoog pab nws thiaj rov tau nws tus txiv ces Ntxawm Ntxwg Nyoog nco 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 Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub es nws thiaj hais tias yog li ces cia Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub yuav Muam Nkauj Lug thiab yuav Ntxawm Ntxwg Nyoog thiab no ces nws thiaj cia yuav ob leeg thiaj li muaj kab muaj ke yuav niam hlob niam yau ntawm Nuj Ntxawm Nuj Yob Dub los lawm no na. Ces tshuav Nceb Nraj Nraum thiab Mom Txiv Kuav tub hluas ncuav. Nceb Nraj Nraum nco nco Muam Nkauj Lug, Nceb Nraj Nraum quaj ntsawm quaj ntsawm ces ntsis xyoob chob Nceb Nraj Nraum pob tw. Nim no Nceb Nraj Nraum tias txiv, ntsis xyoob chob kuv qhov quav lawm. Txiv hais tias, Au yog raj npaub nag nag ncuav los tag kis wb mam mus suav. Txiv, ntsis xyoob chob qhov quav lawm na. Ntxiab mag nag ncuav tag kis wb mam mus suav. Ces Nceb Nraj Nraum hais peb suab los leej txiv teb peb suab li ntawd xwb ces ib ntsis na has niag txiv mam li tawm los xyuas seb cas quaj quaj ntsiag lawm los xyuas na has Nceb Nraj Nraum twb tuag lawm. Ntsis xyoob quaj ntsawm quaj ntsawm, quaj chaub laug quaj chaub laug ces ntsis xyoob chob qhov quav hu hu niag leej txiv hais tias ntsis xyoob chob qhov quav los niag leej txiv pheej hnov hais tias raj npaub nag mag nag ncuav tag kis mam mus suav. Twb hais tias nim no ntsis xyoob chob qhov quav no los hais tias ntxiab mag nag ncuav tag kis mam mus suav no ces nws los xyuas ces nws niag tub tuag lawm ces thiaj li ua neej tsis muaj tag li no lawm. Zaj dab neeg ces xaus li no lawm os.